Bonjour les enfants, aujourd'hui nous allons faire un bateau à réaction. Pour faire un bateau à réaction, vous avez besoin d'une bouteille en plastique et vous allez découper un petit rectangle ou un petit carré, comme ici, et vous allez obtenir ensuite un petit bateau comme ça. Vous allez découper de façon à obtenir une pointe et puis vous allez faire une petite encoche de 2 mm environ de la taille que vous voyez ici. Donc regardez à peu près la taille du bateau, vous voyez c'est pas très grand, ça fait à peu près 3 cm. Ensuite, vous allez prendre du liquide vaisselle et vous allez mettre du liquide vaisselle un tout petit peu sur votre doigt, très légèrement. Et ensuite, ce liquide vaisselle, vous allez le mettre un tout petit peu en dessous du bateau et au-dessus du bateau, juste là où il y a la fente, et uniquement là où il y a la fente. Et ensuite, regardez, vous allez poser votre bateau sur l'eau. Et regardez ce qui se produit. Il avance, regardez ça. Génial, non? Pourquoi ça marche? Eh bien, ça marche parce que le liquide vaisselle casse la tension de surface, et en cassant la tension de surface, eh bien, il fait avancer le bateau. Action, réaction.